Sawadika. Hi, Carol. Good afternoon. Hi. Yeah, and good afternoon and good evening to everyone in Thailand. And good afternoon to everyone in Scotland too. Yeah, welcome to our event 5,944 miles share. Today is the fourth time, right, Carol? Yes. Yeah, according to our project, supported by British Council, that we are planning to go to Scotland to visit Apply Art Scotland, but unfortunately we cannot go because of the COVID-19. So this event, we invite the guests, the craft maker from Scotland and the craft maker from Thailand to make them know each other, to connect. To make connection together. Yeah. To make friends. Yeah. So, please, Carol, could you introduce yourself and the Apply Art Scotland a little bit? Of course, yes. It's a pleasure to be here again. I've been very much enjoying our events. So my name is Carol Sinclair and I make ceramics, but I'm also the chair of Applied Art Scotland. And Applied Art Scotland is a membership organisation that connects makers. We really, our mission is to find ways for makers in all countries to share their knowledge and experience and skills. So we were hoping to do this in person, as you say, in Scotland, but we now do this online. And it's got opportunities to connect us when maybe we wouldn't be able to do it in person. So it's a really good way of meeting our friends and having conversations. So thank you very much for hosting us. Thank you. I heard that you're gonna have festival, right? That's right. Yes. At the end of September, the last week of September, we have an online festival of craft. So from the 27th, 8th, 9th, 30th of September, so we can have friends from all over the world joining us. So perhaps we can share later. We can share the email, the website page rather, and we can encourage people to connect after today, after the last of our sessions, because we have Scottish and Thai makers speaking at our event, as well as Mexican and Canadian and people from Australia. So it's a very international festival. So everybody is welcome. I wish I'd be there. Come along. You can, because it's online. You can come. Yes. Yes. Yeah. Looking it's forward. all free. It's all free to attend. So the only thing you might want to do is bring biscuits. But all right. Give you something to eat while you. Yeah. Okay. Now I think it's about time to open the curtain. Yeah, and bring our guests. Yeah. Okay. Please welcome our guest, Pilan. Today we have Kun Jae, Pacharavi from British Council. Kindly be our translator. And welcome to Lorna Brown. From Scotland. Nice to meet you all. Lovely to meet you. From the first part, today we're going to share both of the craft maker. And in the first part, let's Lorna to introduce. Please, Lorna, can you introduce yourself, please? Sure. Hi there. Lovely to see you all and meet you. My name's Lorna Brown and I am a textile screen printer based here in Edinburgh, Scotland. My business is called Blessedunrest and I produce hand screen printed textiles, mostly for interiors, but also for accessories, scarves, little bags, purses.
I also work to commission. I work with customers that want something more bespoke. I hand screen print from a studio. So for anyone that doesn't know about screen printing, it's a process of pushing ink through a mesh screen with designs on the mesh. And so then the ink pushes through the design and lands onto the cloth. So I design, I then print, and I also construct and make the products by hand as well, using the sewing machine and other construction processes. So that's a summary of kind of what I do. Jay, do you want to translate currently that part, or shall I carry on with inspirations? Well, I'll do that first part first. ค่ะวันนี้มันมาช่วยแปลแต่จริงๆแล้วมาช่วยจริงๆแล้วเหมือนมาช่วยเหมี่ยวคุยกับคุณลอน่ามากกว่าก็เมื่อกี้นะคะคุณลอน่าได้แนะนำตัวไปแล้วว่าเป็นศิลปินที่ทำงานผ้าพิมพ์มือนะคะเป็นผ้าทำงานผ้าพิมพ์มือมาจากเมืองเอดินบะระที่สกอตแลนด์คุณลอน่าเนี่ยมีแบรนด์ที่ชื่อว่า blessedunrest นะคะซึ่งเมื่อกี้เราเห็นชายเนี่ยนะคะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะทำงานผ้าพิมพ์ลายพิมพ์ด้วยมือใช้ในงานตกแต่งเหมือนกับตกแต่งบ้านงานภายในนะคะแต่ว่าก็ทำงานตามสั่งด้วยสำหรับลูกค้าที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ตามสั่งแล้วก็ไปทำกระเป๋าทำอะไรก็แล้วแต่คือกระบวนการต่างๆก็จะทำด้วยมือหมดอย่างเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่ามีการใช้สกรีนเนาะเหมือนจริงแล้วเหมือนกระบวนการมันคล้ายๆกันตอนที่ทำซิลสกรีนแบบที่มีคนสกรีนด้วยมือเนี่ยแหละก็คือใช้เหมือนเป็นตะข่ายแล้วก็สกรีนลงไปแล้วก็ที่เหลือก็เย็บมือหมดค่ะก็คือทุกอย่างทำด้วยมือYes, Lorna, you can continue. Thank you. So in terms of inspirations for the work that I produce, I suppose the overlying theme is relationships. So relationships between myself and the environment that I live in or environment that I visit. Relationships between myself and the materials that I use, the materiality of the tools that I work with, and also the relationship between the ink and the fabric when I print, and the different layers that are created through those relationships. Sorry, Jay, do you want to? Yes คุณลอน่าก็แรงบันดาลใจที่ทำงานเนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะได้มาจากความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆทั้งที่เป็นความสัมพันธ์ของตัวเองกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองอาศัยอยู่แล้วก็ยังดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับวัสดุต่างๆที่ใช้ทำงานด้วยทั้งพวกเครื่องมือนะคะแล้วก็รวมถึงว่าดูเรื่องของได้แรงบันดาลใจจากความสัมพันธ์ระหว่างหมึกพิมพ์กับผืนผ้าก็คือที่ทำให้สร้างงานออกมาได้เป็นหลายๆรูปแบบค่ะSo this current body of work that I've been working on recently is about, I suppose. Sorry, would you mind going back to the inspiration slide? Thank you. That's okay. It's really about the relationships between myself and natural environment. I guess during lockdown we were very much static, weren't we? No matter where we were in the world, we were stuck within our very local environment. So I did spend most of the time walking, looking, just kind of really appreciating what was on my doorstep, the plants particularly, the trees, the flowers that were growing throughout the season during that really static period of lockdown. So I worked with photographs that I took and actual plant samples that I gathered and pressed and collected. Shadows, you'll see some imagery there with shadows against sheets of paper, and I've become quite obsessed with silhouettes of plant life and the shadows that they created when we had some sun here in Scotland, which we did have during lockdown, which was great. So it's very much about natural environment.
งานของคุณลอนน่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรอบตัวโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดใช่ไหมคะทุกคนก็คืออยู่ในโดนล็อกดาวน์ทีนี้ก็เลยไปไหนมากไม่ได้ก็จะหาแรงบันดาลใจมาจากสภาพแวดล้อมที่อยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่เลยอย่างเช่นแบบว่าหน้าบ้านมีอะไรบ้างก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการออกมาเดินแล้วก็มองหาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พืชพันธุ์อะไรต่างๆหรือว่าฤดูกาลแล้วก็ยังได้แรงบันดาลใจมาจากรูปภาพนะคะรวมถึงตัวอย่างของพืชที่เก็บสะสมไว้หรือแม้แต่เรื่องของแสงเงาเนาะแล้วก็รูปทรงที่เป็นเงาที่ได้มาจากแบบพวกพืชต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติรอบๆตัวเลย Thank you. Are you wanting the next slide, Lorna? Oh yeah, sorry, next slide. Thank you. This is a little example of some of the products that I produce. So lots of lampshades, they're very popular. People love to have a lampshade created from maybe the inspiration of colour in their home or an idea that they have, and I work with them to bring that idea sort of to a finished product. Scarves and little brooch badges, you see some soft pots there for either plants or storage. So quite practical products as well as more luxury sort of products. Also the commissions, again, working with people one-to-one, and a really big part of my creative business is teaching, running workshops, teaching other people how to screen print and how to build their portfolio. I work with students applying for college and graduates as well that want to set up their own print space. So I really enjoy working with others to help them develop their print skills as well. Thank you. ตัวผลิตภัณฑ์ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของคุณลอน่าก็อย่างที่เห็นในรูปเนี่ยค่ะมีหลายอย่างมากส่วนที่ค่อนข้างจะดังก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะโคมไฟเนาะโคมเป็นตัวโป๊ะเนี่ยค่ะซึ่งหลายๆงานเนี่ยก็เป็นงานที่สั่งทำคือลูกค้าเนี่ยก็จะเอาแรงบันดาลใจมาเล่าให้ฟังว่าบางทีแบบอยากได้สีแบบนี้หรือว่าอยากได้ลวดลายประมาณนี้ที่ลูกค้าเองเหมือนนึกไว้อะค่ะแล้วตัวคุณลอน่าก็จะช่วยลูกค้าในการพัฒนาออกมาให้มันเป็นสีสันหรือว่าหน้าตาแบบที่ลูกค้าอยากได้ที่ลูกค้าต้องการแล้วก็อื่นๆก็อย่างเช่นแบบผ้าพันคอหรือว่าแม้แต่กระถางที่ปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งงานที่ใช้งานได้จริงแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างมีความหรูหราแล้วนอกเหนือจากนี้ก็คือมีเหมือนทำงานแบบเหมือนกับถ้ามีใครมาจ้างทำเป็นลายชิ้นอย่างเงี้ยนะคะก็ทำแล้วก็ยังนอกจากนี้ก็คือเป็นอาจารย์ด้วยก็จะสอนคนว่าสอนวิธีการสกรีนผ้าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแม้แต่เด็กๆที่จะเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะก็สอนให้เขาช่วยทำพอร์ตโฟลิโอหรือว่าคนที่เรียนจบแล้วเป็นศิลปินรุ่นใหม่อยากจะมีพื้นที่สตูดิโอของตัวเองก็คุณลอน่าก็ช่วยเขาในการที่จะเหมือนกับแบบพัฒนาสตูดิโอด้วยThank you. The final slide in the introduction. Thank you. So this is just an example of some of the students' work and the studio that I work in. So I teach screen printing on paper and on cloth, so students can come and learn how to make fine artworks using screen printing or develop some textile artworks as well. And because of lockdown, I had no access to the print studio, so all the teaching was completely gone, and then all my sort of access to printing my fabric was not available either. So for me, lockdown was very much a sort of standstill in terms of production and creativity of the sort of skills of screen printing, because you do need a larger space, you do need access to specialist equipment. So
lockdown was a challenge in terms of production and developing skills, but I'll talk more about what I sort of did during lockdown next. So let Pilan carry on. Thank you. อันนี้เป็นภาพสตูดิโอของคุณลอยแน่ในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงล็อกดาวน์ก็จะมีนักเรียนที่มาเรียนทั้งแบบเหมือนมาเรียนสกรีนผ้าหรือว่ามาเรียนทำงานศิลปะนะคะพิมพ์ภาพบนกระดาษด้วยที่ก็จะเห็นว่ามันใช้พื้นที่เยอะเนาะในการทำงานแบบนี้แต่ว่าพอช่วงล็อกดาวน์เนี่ยก็เลยเข้าสตูดิโอไม่ได้ทำงานไม่ได้ตัวงานสอนเนี่ยก็เลยต้องยกเลิกไปหมดนะคะแล้วก็แม้แต่ตัวเขาเองที่เขาจะผลิตผลงานเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถไปหาผ้ามาทำงานได้หรือว่าไม่สามารถไปหาอุปกรณ์มาทำงานได้ช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงเวลาที่หยุดชะงักไปเลยสำหรับเหมือนกับความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการผลิตผลงานต่างๆทีนี้เดี๋ยวคุณลอน่าก็จะเล่าให้ฟังว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาปรับตัวยังไงแต่ว่าตอนนี้อยากจะให้เหมียวพูดถึงงานของเหมียวบ้างค่ะโอเคสวัสดีครับเชิญเลยค่ะไม่ได้ยินน่ะเหมียวออกมาเปิดแล้วครับโทษทีคือเหมียวจะเล่าในส่วนของเหมียวว่าเหมียวทำอะไรก่อนบ้างนะคะว่าภูคามคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะอยากให้พี่อ้วนเปิดสไลด์ค่ะโอเคค่ะโอเคได้ยินเสียงแมวไหมคะI can't โอเคก็คือภูคามที่งานของเหมียวนะคะคือเป็นงานที่เหมียวทำกับชุมชนแล้วก็จริงๆแล้วก็ตั้งใจว่างานเป็นงานที่ใช้กระบวนการที่อยู่ในชุมชนหมดเลยนะคะก็คือแม้กระทั่งวัตถุดิบจะแบ่งออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะคะก็คือเริ่มต้นก็คือเรื่องวัตถุดิบเนี่ยก็คือหาแรงงานเขาเรียกว่าหาแบบพวกข้าวฝ้ายหรืออะไรที่มันมีในชุมชนแล้วก็คือศึกษาดั้งเดิมก่อนว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาดูส่วนของการที่เราจะทำยังไงให้งานในชุมชนของเราเนี่ยมันได้มีคุณค่าด้วยอันนี้เหมียวก็ไปศึกษามาว่าเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการทอผ้ามีการย้อมผ้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลักๆที่ในชุมชนมีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพาร์ทของที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของการปักผ้าอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นเนื้องานของภูคามในปัจจุบันเนี่ยค่ะจริงๆแล้วงานของภูคามเป็นงานที่เหมียวแบบพัฒนามาเยอะมากคือใช้วิธีการลองผิดลองถูกแล้วก็ใช้เรื่องของกระบวนการทำงานกับชุมชนเยอะค่ะก็คือมันก็จะมีอยู่3ส่วนใหญ่ๆที่เราทำงานร่วมกับชุมชนก็คือในส่วนของ product เนี่ยก็คือเราทำงานกับชุมชนผลิตภัณฑ์ก็คือออกมาจากชุมชนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของ3ส่วนใหญ่ๆอย่างที่เหมียวบอกก็คือส่วนแรกก็คือเรื่องการทำผ้ามันก็มีกระบวนการของการทำผ้าที่เราต้องทำงานกับเขาอีกส่วนหนึ่งคือกระบวนการของการออกแบบเสื้อผ้าซึ่งอันเนี้ยจะทำงานเยอะกับตัวเองแล้วส่วนที่3ก็คือส่วนของการที่ทำงานกับช่างปักซึ่งช่างปักนี้ไม่มีเรื่องของการออกแบบลายผ้าค่ะซึ่งช่างปักเนี่ยจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีการในชุมชนไม่มีเรื่องของการปักมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะทำงานหนักมากซึ่งใช้ในกระบวนการชุมชนก็คือสรุปคือภูคามเนี่ยทำงานกับชุมชนที่มีกระบวนการทำงานแล้วก็เน้นการฟื้นฟูกระบวนการที่มันเป็นหมายถึงว่าฟื้นฟูวิถีดั้งเดิมด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ Okay, I'm going to do a brief summary of what Pilan just said. So maybe we can go back to the first slide just for Lorna to see. So
Pilan was saying that Bhukram is a brand that she set up, and the heart of her work is to work with community members, with the local community. So basically, Pilan comes from this village, and when she decided to set up the brand, she studied the assets, what's available locally, what do the local communities have, what do they know, and then she found out that they already have the knowledge of weaving and natural dyeing, and also in the community there are some kind of locally grown cotton as well. So what she's trying to do is that she's trying to use all local materials and local kind of workers, working with the community and getting them to be the makers to work on the products. So she separated her work into three groups. Like the first part is on materials, how you develop the fabrics, basically, how you work on weaving and natural dyeing, getting cotton to turn that into a piece of textile. And then the second part is on design. So that part is something that she works on quite a lot as well, looking at how she will develop the design of the brand. And then the third part is on embroidery. It's on upskilling the local community, because embroidery is not a skill that the community had before. It was something that was invented by the brand. So so she was working on these three things, and it has been quite a long journey from the beginning. Lots of trials and errors. But just she said, if she has to sum up, Bhukram is a brand that wants to revive the traditional ways of life of the local community, and through participatory process. Yeah. Fantastic. พี่หวนโอเคค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเหมียวว่าพอฟังคุณลอน่าก็จะมีสิ่งที่คอนเนคกันเนาะก็คือเรื่อง inspiration แล้วจริงๆแล้วเป้าหมายของการที่ทำงานของภูคามที่เราอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะคือเราต้องการถ่ายทอดเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของพื้นที่เพราะว่าแบรนด์ภูคามนี่คืออยู่บนพื้นที่เทือกเขาภูพานแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าภูเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่เราอยากถ่ายทอดคือเราอยากจะถ่ายทอดเรื่องของการที่เราอยากจะทำยังไงเราถึงจะดูแลสิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่เนี่ยได้ยังไงบ้างเพราะว่ามันก็เป็นป่าที่ต้นน้ำของพื้นที่หลายๆที่ในพื้นที่แถบนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วในฐานะที่เราเป็นคนในต้นน้ำเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นงานที่ภูคามแฝงเข้ามาใน inspiration เพื่อที่จะปลูกฝังคนที่ทำงานด้วยก็คือคนในท้องถิ่นเนี่ยเพราะว่าเพื่อให้เขาเข้าใจแล้วก็ตระหนักเรื่องของธรรมชาติเราก็เลยมี inspiration ที่จะถ่ายทอดเรื่องงานจากงานปักนะคะจริงๆแล้วก็คือทุกกระบวนการน่ะก็คือเป็นของที่ดีกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสื่อสารพื้นที่นี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายไม่ว่าจะเป็นแมททีเรียลต่างๆเลยนะคะแล้วก็จะมาเด่นก็คือเรื่องของงานปักที่เราบอกเล่าเรื่องราวของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของภูพานให้กับคนข้างนอกได้เห็นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งคนข้างนอกได้เห็นเนี่ยก็คือมีป่าเขาลำเนาไพรต่างๆแล้วก็มีพื้นที่แล้วก็วิถีชีวิตของพวกเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามถ่ายทอดเรื่องราวของภูพานทั้งหมดให้ทุกคนเห็นคุณค่าว่าเราต้องรักษานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนี่ยอย่างยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์สิ่งแวดล้อมก็คือมันยาวนานมาจนถึงคนปัจจุบันเนี่ยเราควรจะต้องดูแลอะไรบ้างเชื่อมโยงยังไงบ้างค่ะพี่เจShe said that there's one point of connection between Lorna's work and her work. So, well, you both have the same inspiration. Bhukram also, as a brand, is inspired by the local environment and the surrounding nature where Pilan lives. So, her village is right in the middle of, well, it's situated in a national park in the northeast of Thailand. And also, so it's quite an important place in terms of
and I mean she's trying to promote natural conservation. Basically, she wants people to understand that they need to take care of the environment. They need to take care of the forest, because the forest is the is where a lot of things originates from. So through her work, she doesn't only communicate with her customers through the embroidered work. I mean, if you look at Bhukram's embroidery design, everything is mostly about nature, because she wants to convey the story of Bhukram, of the environment, of nature in the village. But also she wants to talk about the ways of life, and then the different things that altogether become the present kind of all the elements that come together to make the Phupan people who they are today. So that also includes the archaeological, historical aspects as well, like what you see from here on this slide. It's inspired by the archaeological site, a nearby archaeological site, and also she works with her makers. She wants them to also be aware of the value of their environment, and she wants them to also work to protect the environment. So it's not just to communicate with the audience, with the customers, but also within the village through with the people that she works with as well. Yes. Okay. Yeah. Wow. I love that idea that everything from growing the cotton to dyeing, to the weaving, then to the decoration are all done within the sort of village by the local people. I think that's amazing. You're so blessed in a way that you've got access to every part of the process, particularly the growing of the cotton and the weaving of it. We just lost our last weaving mill in Scotland, which was a linen weaving mill. And I did use the linen within my work, but we're going to have to find new resources soon. So maybe Pilan and I could collaborate. Yes. Okay. That would be nice. Already the magic. Maybe I summarize for her just a little bit. เขาบอกว่าชอบที่เหมี่ยวเหมือนกระบวนการทำงานของภูครามเหมือนกับว่าอยู่ในพื้นที่เดียวทั้งหมดคือทุกอย่างมาจากในที่เดียวกันอะไรเงี้ยทั้งเรื่องวัตถุดิบทั้งเรื่องฝ้ายเรื่องทอผ้าเรื่องงานปักการกระบวนการผลิตทั้งหมดก็รู้สึกอย่างตัวเราก็รู้สึกว่าแบบโชคดีที่เหมี่ยวสามารถเข้าถึงตัววัสดุต่างๆหรือว่าทรัพยากรต่างๆได้อะไรเงี้ยทั้งเรื่องของการทอหรือว่าเรื่องของฝ้ายเองเพราะอย่างของเขาเนี่ยเขายกตัวอย่างว่าในสกอตแลนด์เนี่ยจริงๆแล้วเพิ่งจะเหมือนกับว่าปิดโรงงานที่เป็นโรงงานทอผ้าโรงงานสุดท้ายไปซึ่งเป็นโรงงานที่ทอผ้าลินินแล้วตอนนี้เขาก็เลยไม่มีลินินที่จะใช้ในการทำงานของเขาก็เลยชวนเหมี่ยวว่าอาจจะมาทำงานด้วยกัน ใช้วัตถุดิบของทางนี้หรืออะไรเงี้ยดีค่ะดีไหมดีมาก Pilan said very good. Yeah, she's going to be very happy to work with you. Great conversation for afterwards. เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ Yes. Fantastic. Yeah, I was just going to say that I'm very lucky to have visited Pilan in her village, and I wear my wrap there. So Lorna, I very warmly recommend visiting. It's an amazing place. Oh yes. Perhaps Carol, we should do a funding application together. Excellent. Let's do that. Fantastic. คุณแคโรลเคยไปเยี่ยมเหมี่ยวที่ภูพานมาแล้วตอนนี้ก็เลยบอกคุณลอน่าว่าอยากให้คุณลอน่าไป So it's really fascinating hearing you both talk of these connections to particularly to nature
which I think is something we've all been thinking about with lockdown. We've all been in a really unexpected, crazy time, and we've had to do things a bit differently. I think, Lorna, you already talked a little about that. So can I ask you both to tell us, we'll maybe start with Lorna, if you could tell us a little bit about your lockdown experience, because you said you were out of your studio, things had changed for you. So can you tell us a bit more, Lorna? Yeah. So, yeah, there was, for me, because I have children, I've got a 13 and an 11-year-old. So they were at home also, lockdown, no access to school. So for me, then I couldn't really go anywhere apart from being at home. So a lot of my focus during lockdown was working with the kids, trying to work with their schooling and home learning. But one of the main things that I really enjoyed with them was just being creative with them. When they were little and preschool, you had lots of time at home doing creative projects. And then, as they've grown up, we've kind of lost that space to do these kind of things, I think. So lockdown for me was being able to do that again, which I loved. We did, as you can see from the slides, we did some experiments with lots of different materials. We did some sewing, we did some lino printing, and a lot of the time we went out with the cameras, a couple of good cameras, and I just really got them to start looking similarly to the way I look at the world, just looking from different angles, looking at the plants, zooming right in close to see what nature looks like close up, and just really noticing their local environment and trying to see what's around them and not just walk past. I think that's the main thing that I noticed about lockdown is the slowing down, taking a breath, and looking at the world really maybe more in a magnified kind of sense. So that was one of the main changes for me during lockdown, was really getting to spend time with kids and encourage them to be a lot more creative with me. So คุณลอน่าบอกว่าช่วงล็อกดาวน์ช่วงโควิดนะคะก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะแต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยเขามีลูกเล็กๆนะคะมีลูกเล็กลูกวัยรุ่นมีลูกอายุ13กับอายุ11ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ลูกยังเด็กๆอยู่เนี่ยก็ได้ทำอะไรที่แบบสร้างสรรค์สนุกๆด้วยกันตลอดเวลาเลยก่อนลูกจะเข้าโรงเรียนเนาะพอลูกเข้าโรงเรียนแล้วไม่มีเวลาที่จะได้ทำอะไรด้วยกันทีนี้ลูกตอนที่ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยลูกก็ไปโรงเรียนไม่ได้เหมือนกันนะคะเขาก็เลยเหมือนกับสอนลูกอยู่ที่บ้านก็คือทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆแล้วก็อย่างสอนลูกทำงานสกรีนเนี่ยแหละแต่ว่าอย่างอื่นก็คือเหมือนพยายามทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยกันสอนอย่างแบบออกไปข้างนอกแล้วก็ถือกล้องถ่ายรูปไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกันไปดูธรรมชาติที่อยู่รอบตัวจากแง่มุมต่างๆที่แตกต่างออกไปแบบเหมือนกับลองซูมเข้าไปดูซิว่าอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงใช้เวลาให้มันช้าลงไม่เดินผ่านอะไรไปหรือว่าพยายามสังเกตสิ่งรอบๆตัวแล้วก็ทำให้เหมือนกับเหมือนว่าสร้างพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองร่วมกับลูกๆขึ้นมาค่ะ Thanks, Jay. The other thing that we really noticed during lockdown, as many of us did, was there was a lot of online courses. So we tapped into quite a lot of online art classes and craft classes too. I don't know if it was similar for you guys. So that was great to see that kind of opening up to people at home and making those connections and relationships as well. In terms of, I suppose for me, a business and running a creative business, I had to sort of think about different ways that I might sort of make some money. So one of my products I really focused on during lockdown was this little badge, a little brooch badge that I'm wearing here too today. And I was inspired by a campaign that's running here in the UK called
Just a Card, and basically the ethos behind Just a Card campaign is that if everyone that visited a gallery or a design shop just bought one card, then many of these businesses would be much more sustainable. So I really got behind that idea. I really appreciated that idea, running a small business, and I thought, well, what could I possibly offer that was quite small, a sort of democratic price point, sort of small price point item. So I thought the brooch badge was quite a good item. So I called it Not Just a Brooch, because it's a small piece of artwork that you can wear. The other thing about it that I was really trying to promote is that it's a piece of recycled cloth. So it's an offcut from some of the larger products that I make. So I never throw anything away. I always keep all the offcuts because they're still really lovely, you know. I keep them in a big bag, and I just started to delve into all that fabric and made lots and lots of these little brooch badges. And people really ran with it. People really started to send them to friends, to family that they hadn't seen for such a long time. And I wanted them to send a message, so it became like a little connection between people. So they would send me the message, and I would write the message on the little note tag, and it would be sent out all over the country to, work colleagues that were missing each other, to friends and family for birthdays. A lot of just I miss you messages, or thanks for all the work that you've done, obviously over Zoom and things. And they actually really kept my small business going during lockdown. So it was really great. อันนี้ค่ะตอนที่ช่วงล็อกดาวน์นี่เขาบอกว่าที่อังกฤษที่สกอตแลนด์นะก็มีพวกหลักสูตรออนไลน์เยอะที่ว่าสอนศิลปะหรือว่าสอนทำงานหัตถกรรมอะไรเงี้ยตรงนั้นเขาก็ได้ทำกับลูกๆด้วยแต่ว่าในแง่ของธุรกิจเนี่ยเขาก็ต้องหารายได้เหมือนกันเพราะว่าพอเขาทำงานปกติไม่ได้เขาก็เหมือนขาดแหล่งรายได้ไปนี่เขาคิดว่าจะต้องทำยังไงที่เหมือนว่ามันทำได้ในช่วงเวลานั้นแล้วเขาก็เหมือนกับว่าไปได้แรงบันดาลใจมาจากแคมเปญนึงที่อังกฤษที่ชื่อว่า Just a Card นะคะคือเหมือนกับถ้าจะเข้าใจถูกนะคือเหมือนกับว่าเขาให้เหมือนพวกร้านที่เป็นเหมือนร้านที่ขายงานดีไซน์อะไรเงี้ยเขาอาจจะทำเป็นการ์ดคล้ายๆโปสการ์ดขายอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเผื่อเหมือนมีเป็นแคมเปญลักษณะว่าถ้าคนเข้าไปในร้านพวกนี้แล้วแค่ซื้อการ์ดใบเดียวเนี่ยธุรกิจก็จะไปได้แล้วอะไรเงี้ยคือช่วยกันอุดหนุนของที่มันเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่าคือทำให้ธุรกิจต่อได้เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าเขาอยากจะทำอะไรคล้ายๆกันแล้วก็เขาก็สนใจที่จะทำเข็มกลัดเพราะว่าตัวเขาเองด้วยความที่เขาทำงานกับผ้าเนี่ยเขาก็มีเหมือนพวกเศษผ้าเยอะอะแล้วตัวเขาไม่เคยทิ้งเศษผ้าเลยเพราะเขารู้สึกว่าแต่ละชิ้นมันก็แบบมีคุณค่ามีเหมือนเอามาใช้ประโยชน์อะไรต่อได้ก็เลยเอาเศษผ้าที่ตัวเองทำงานเนี่ยมาทำเป็นเข็มกลัดแล้วก็ใช้ชื่อว่า not just a brooch เนี่ยค่ะซึ่งหมายถึงว่าไม่ใช่แค่เข็มกลัดว่าจริงๆมันมีคุณค่ามากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่เข็มกลัดแต่ว่ามันเหมือนกับคนก็มาซื้อไปเป็นของขวัญแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาก็เหมือนกับมีบริการเขียนข้อความคืออาจจะมีคนที่มาซื้อที่แบบอยากส่งให้พี่น้องพ่อแม่ครอบครัวที่อยู่ห่างกันในช่วงโควิดหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นข้อความน่ารักแบบว่าคิดถึงจังเลยหรืออะไรเงี้ยนะคะคนก็จะซื้อให้กันแล้วก็คุณลอน่าก็เขียนข้อความเป็นแท็กให้ติดแท็กไปแล้วเขาก็ส่งให้กันเหมือนแบบทั่วประเทศอะไรเงี้ยก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้เหมือนกับว่าเขามีรายได้เข้ามาแล้วก็เป็นโครงการที่ทำได้ด้วยตัวเองที่มันเล็กๆแล้วก็ราคาก็ไม่แพงก็คือในช่วงนั้นก็เป็นเหมือนธุรกิจที่ดีเลยค่ะ Thank you. And I suppose during lockdown it was a very reflective time for me too. There was time to, I suppose, think about how my artwork had developed, and how the business was developing. And I suppose the things that were really important to me
moving forward, picturing a future for myself, my craft and my business too, and trying to lay down foundations during lockdown, which was difficult, but putting things in place and making connections with other people and other organisations. For example, even Applied Art Scotland, we had coffee mornings, and that was lovely. And I had never been a member before. I think I just joined just before lockdown, Carol, and it was just such a great thing to do, to meet other makers, just have a connection, really. That was a real kind of lifeline in itself, and it really did make me start to look around and reach out a lot more. I've always been quite a solo maker, a lone wolf type character, you know, just getting on with everything on my own. But I think lockdown really made me appreciate the community of makers and just the physical community outside my door. I started drawing a lot in my local park in Starbank Park, and just watching the seasons change there became our sort of daily ritual. Go to the park, have a look to see what else is in bloom or see what's dying away, you know, the sort of cycle of growth. And so another small project that I started during lockdown was the Flourish. I called it the Flourish Print Project. I made lots of drawings in the park, and then I created these prints, and you know, I put them in my window so that neighbours could see them and people in the local community could walk past and see the prints. And it was a fundraising project for the park so that they could then purchase more flowers and more bulbs in the spring and things like that. And it was also a lovely connection to the local people, because a lot of people in my neighbourhood maybe don't know that I'm a maker, and I don't know some of them. So again, it was, you know, relationship building, conversations through the window, waving to people. You know, people could purchase them online, and I could save the money for the park. So that was a really that came through just being locked down, which was really great. Another exciting thing that came out of lockdown was, again, just reaching out to a local community of makers that I already knew, some of them, and we reached further, and it was all makers that actually teach their subject. So we started to have regular Zoom conversations. It was about 8 or 9 of us, and we decided that we would create our own website called Craft Edinburgh, and it was about basically promoting high quality craft classes in the future when things opened up. But also it was a network for us to all support each other, to have weekly conversations about our practice, talk about restrictions for what's happening, when can we teach, and what do we need to do to get back to teaching face-to-face classes. So it became a real lifeline in terms of the teaching practice. So we set up a website and we promoted it towards the end of lockdown. So again, a great connection, and you know, bringing people together and creating community, really. Wonderful โอเคก็ช่วงนอกจากนั้นไม่ได้ทำแค่เข็มกลัดนะคะมีอย่างอื่นอีกเพราะเขาก็รู้สึกว่าในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สามารถเก็บเกี่ยวอะไรได้หลายๆอย่างเพราะว่าเราทำงานปกติไม่ได้ก็น่าจะใช้เวลาที่ทำอย่างอื่นที่จะเหมือนกับว่าทำให้ธุรกิจของตัวเองมีความเข้มแข็งขึ้นหรือว่าทำให้เหมือนตัวอะไรเหมือนทักษะของตัวเองเพิ่มพูนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยใช้เวลาเนี้ยในการที่ออกไปหาคอนเนคชั่นใหม่ๆคุยกับคนอื่นๆคุยกับองค์กรคุยกับผู้คนส่วนหนึ่งเขาก็เข้าไปร่วมกับ
Applied Art Scotland เนี่ยเขาจะมีช่วงนึงเขาจะจัดเป็น Zoom เหมือนกับว่าประชุมกันเราเรียกว่าเป็น Coffee Morning ก็คือเหมือนเข้ามานั่งกินกาแฟแล้วคุยโน่นนี่กันอะไรเงี้ยเขาบอกอันเนี้ยมันก็ช่วยได้เยอะในเหมือนกับว่าช่วยแก้เบื่อแก้เหงาเนาะเพราะว่าช่วงนั้นศิลปินที่ต้องอยู่คนเดียวมันก็จะมีความโดดเดี่ยวแล้วตัวเขาเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยพอเขาเหมือนกับออกไปเจอไม่ได้ออกอะแต่ว่าคือเหมือนได้เจอได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการเจอคนอื่นบ้างคุยกับคนอื่นบ้างแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานคนเดียวมาตลอดช่วงเวลาเนี้ยมันก็เลยช่วยให้เขาได้เหมือนเห็นอะไรมากขึ้นด้วยซ้ำไปในเรื่องของว่ามีใครอยู่รอบๆตัวบ้างมีใครทำอะไรบ้างแล้วก็ช่วยในแง่ของการสร้างชุมชนของนักออกแบบร่วมกันคนที่ทำงานกันร่วมกันแล้วส่วนหนึ่งที่เขาทำทุกวันเลยเนี่ยช่วงนั้นเขาก็จะออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะก็คือจะไปดูว่าวันนี้มีดอกไม้อะไรบานแล้วมันฤดูกาลมันเปลี่ยนไปยังไงในแต่ละช่วงเวลาแล้วเขาก็จะวาดรูปคือเหมือนกับเขาก็เป็นศิลปินเนาะก็ได้แรงบันดาลใจก็ไปนั่งวาดรูปเสร็จแล้วเขาก็เลยทำโครงการขึ้นมาชื่อว่า Flourish Print Project เนี่ยค่ะคือเขาเอารูปที่เขาวาดเนี่ยมาพิมพ์ขายแล้วก็เขาเอารูปเนี่ยแขวนไว้ที่หน้าต่างบ้านคนเหมือนกับว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะเดินไปเดินมาก็ได้ชมงานศิลปะด้วยคือได้เห็นงานของเขาแล้วก็ทำให้เขารู้จักกับเพื่อนบ้านเยอะขึ้นเพื่อนบ้านก็เหมือนรู้จักงานศิลปะเยอะขึ้นแล้วก็ใครสนใจจะซื้อก็ซื้อพอซื้อไปเขาจะเอาเงินนี้ไปบริจาคให้สวนสาธารณะเพื่อที่ว่ามันจะได้ช่วยดูแลพวกพืชพันธุ์อะไรต่างๆดูแลสวนให้สวนเติบโตเพื่อที่จะเป็นที่ให้คนเข้ามาใช้แบบเหมือนกับเป็นมันมาเข้ามาใช้งานต่อไปแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังเหมือนกับไปรวมกับศิลปินด้วยกันที่เหมือนทำงานเรื่องของการสอนนะคะก็ไปตั้งเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมาชื่อ Craft Edinburgh เนี่ยซึ่งเขาใช้เหมือนกับว่าเอาไว้ประชาสัมพันธ์พวกหลักสูตรเรียนทำหัตถกรรมออนไลน์หลักสูตรศิลปะออนไลน์อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเป็นพวกหลักสูตรที่เหมือนกับว่ามีคุณภาพสูงแล้วก็ใช้อันเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่พูดคุยกันกับกลุ่มของคนที่ทำงานแบบเดียวกันคุยกันว่าเหมือนถ้าช่วงนี้ล็อกดาวน์เราทำอะไรได้เราทำอะไรไม่ได้เราเปิดโรงเรียนได้ไหมเปิดสตูดิโอได้ไหมถ้าจะต้องสอนเลยสอนยังไงถ้ามันไม่ล็อกดาวน์แล้วเราจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นเหมือนชุมชนของนักสอนที่นักออกแบบและนักสอนที่ได้มาเหมือนกับใช้พื้นที่ด้วยกันให้เป็นประโยชน์แล้วก็สร้างเหมือนช่วยดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอช่วงก่อนที่จะหมดล็อกดาวน์เนี่ยเขาก็ใช้เว็บไซต์นี่แหละเป็นตัวโปรโมทหลักสูตรต่างๆแล้วพอมันหายล็อกดาวน์มันเลิกล็อกดาวน์แล้วคนก็สามารถมาเหมือนแบบเรียนตามหลักสูตรที่เขาแนะนำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันมีคุณค่ามากสำหรับเขาที่ช่วยมันต่อชีวิตเลยค่ะ Thank you. Fantastic. What wonderful stories of community and creativity and just thinking differently. And I think if, as we hear from Pilan, we'll hear more about community. I'm just aware that our time is so short today because we spend a little bit more time translating. So can we go to Pilan now to tell us about her lockdown experience? เหมียวเล่าเรื่องว่าช่วงล็อกดาวน์ทำอะไรบ้างค่ะเปิดไมค์ยังปิดอยู่โอเคเปิดแล้วจริงๆแล้วช่วงโควิดนี่เป็นช่วงเวลาที่แบบได้ทบทวนตัวเองเยอะแล้วก็ค่อนข้างฟุ้งซ่านด้วยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะแต่ละช่วงคือมัน2 ปีแล้วเนาะโควิดอะไรเงี้ยค่ะคือช่วงแรกก็คือต้องแบบปรับตัวคือเหมือนต้องตั้งสติตั้งรับกับทุกอย่างเนื่องจากจริงๆเราไม่ได้ทำเฉพาะงานศิลปะอย่างเดียวเราทำงานธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยธุรกิจที่เรามีคนจำนวนมากตอนนี้ผู้ค้ารับผิดชอบคนประมาณเกือบ60 คนดังนั้นเนี่ยการทำงานคือเราก็ต้องแบบว่าคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะทำยังไงบ้างกับช่วงแต่ละช่วงที่เราต้องหารายได้เข้ามาสู่ผู้ค้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีบางช่วงที่เราคือภูคามเนี่ยปกติเวลาขายของก็คือจะขายเป็นช่วง3 เดือนครั้งนึงหรือว่าออกบูธเพื่อที่จะเหมือนแบบเอางานที่เราสะสมมาทั้งหมดเนี่ย
มาเล่าให้ทุกคนฟังเป็นครั้งคราวอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอเราไม่ได้ออกบูธหรืออะไรเงี้ยเราต้องปรับตัวคือต้องทำงานกับการออนไลน์มากขึ้นแล้วก็แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้สื่อสารกับผู้คนได้มากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าอย่างภูคำเราต้องการสื่อสารแล้วก็ทุกงานเป็นงานที่เราอยากจะให้คุณค่าอยากเล่าเรื่องของแต่ละชิ้นงานที่มันกว่ามันจะได้อะไรเงี้ยค่ะก็ได้มีโอกาสได้เล่าแต่ว่าเป็นการทำงานที่หนักมากที่จะแบบเหมือนต่อตัวแล้วก็ต้องเล่าให้เกิดแบบมีประสิทธิภาพพอที่จะให้คนได้เข้าใจถึงเรื่องราวด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอันดับแรกในเรื่องของการทำอันที่สองคือเรื่องปรับตัวในเชิงของการที่แบบเราทำงานกับชุมชนด้วยคือข้อดีของภูคามคืออยู่ต่างจังหวัดความซีเรียสของมันก็ซีเรียสแต่ว่ามันยังมีความยืดหยุ่นได้เนื่องจากมันควบคุมได้มากกว่าพื้นที่เสี่ยงในกรุงเทพหรือว่าในที่อื่นเนี่ยมันก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ในบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะเราก็มานั่งปรับเหมือนกันว่าคือภูคามขายงานที่เป็นพวกเสื้อผ้าซะส่วนมากแล้วเราก็รู้ว่าคนเนี่ยเขาต่อให้เขาอยากจะเขาชอบเสื้อผ้าเราแค่ไหนหรือแบบสนใจงานเราแค่ไหนแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาเสื้อผ้าของเราเนี่ยออกไปเที่ยวได้แล้วเราก็รู้สึกเองด้วยว่าเราไม่อยากจะไปเพิ่มความอยากได้ให้กับลูกค้าที่แบบว่าเหมือนไปกระตุ้นเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้คือมันต้องประหยัดเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องดูแลคนจำนวนมากอันนี้ก็จะมีความรู้สึกย้อนแย้งตัวเองในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มาหันมาทำงานกับชาวบ้านด้วยว่าแบบเราจะทำงานกับชาวบ้านยังไงในวิกฤตแบบนี้ที่ยังให้ทุกคนได้รายได้เหมือนเดิมคือภูคามเนี่ยตัดคำว่ากำไรออกไปได้เลยช่วงนี้ค่ะคือมีแค่ต้นทุนที่ยังพออยู่ได้คืออย่างน้อยที่สุดคือให้มันเกิดการหมุนเวียนในแบรนด์ในภูคามก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเหมือนแบบไม่ให้มันติดลบแต่ว่าคือภูคามช่องทางเดียวคือออนไลน์แต่เราตัดช่องทางอื่นหมดเพราะว่ามันไม่สามารถขายได้อย่างเช่นไปฝากขายหรือเปิดฝากขายตามที่มันเป็นแหล่งที่คนเข้ามาซื้อได้ง่ายอย่างแบบแหล่งท่องเที่ยวหรือในเมืองอะไรเงี้ยก็จะตัดพวกนั้นออกไปอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราแบบพยายามปรับตัวเรื่องนี้แล้วก็หันมาดูว่าแบบถ้าไม่มีเสื้อผ้าเราจะทำอะไรได้บ้างก็จะมีที่เราทำกิจกรรมกับแม่ชาวบ้านมากขึ้นคือคิดแบบมันต้องมีสำรองคือแล้วมันมีเป็นช่วงเดียวกันกับภูคามเปิดบ้านด้วยเปิดสตูดิโอทำสตูดิโอเราก็เลยจะมาทำเครื่องเรือนที่เป็นแบบภูคามสตูดิโอที่เป็นของที่ใช้ในบ้านโดยที่ให้ป้าเนี่ยได้ลองทำอะไรใหม่ๆคุยสร้างอะไรใหม่ๆร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีที่ทำที่นอนอะไรเงี้ยก็คือในช่วงโควิดนี้เองที่เราทำด้วยอะไรเงี้ยค่ะพี่อ้วนเปิดย้อนไปก็ได้พวกนี้เราก็เป็นงานใหม่ที่เราคิดขึ้นคือเราก็แบบถ้าสำหรับคนที่อาจจะอยากได้แบบงานแบบอื่นที่มันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่ไม่ต้องการแค่แบบไปเที่ยวอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ลองเป็นเครื่องเรือนด้วยว่าแบบเขาอาจจะอยากได้ในช่วงนี้แต่ว่าทำไปก็ยังไม่ได้ขายนะมันยังอยู่ในช่วง QC หมดเลยคือภูคามแบบคือทำไปก็คือโปรโมทได้แต่ว่ามันก็ยังไม่พร้อมสำหรับการขายก็คือเล่าเรื่องไปว่าเราทำเรื่องนี้แล้วเราก็ทำงานกับชาวบ้านในลักษณะแบบนี้ฟื้นฟูในเรื่องนี้อะไรเงี้ยอย่างที่นอนอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่นอนที่เขาทำกันมานานมากแต่เขาไม่ได้ทำกันมานานมากหมายถึงว่าเขาทำกันอยู่แล้วในช่วงแบบสาวๆหนุ่มๆแต่ว่าพอช่วงหลังมานี้มันซื้อหากันได้ง่ายก็เลยหันมาดูเรื่องนี้มาลองทำงานฝีมือทำเครื่องเรือนกันอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้พี่เจ้เปิดไมค์เปิดให้ครับเปิดให้เปิด Okay, ได้ละ กดผิดOkay, for Pilan is a little bit different because as a brand owner, she has about 60 people within her brand that she needs to take care of. And when COVID happened, I mean, we have been in this situation for about 2 years already. So yeah, a lot of changes have happened, and she already passed different
kind of different phases. So, at the very beginning, she was a bit stunned, she wasn't sure what to do. And then she got time to be with herself and to think about things thoroughly. So later on, she decided that she needed to be kind of resilient and try to balance out the kind of artistic side and the business side of the brand. So the first thing she was concerned about was how to continue making money, basically, just to keep the brand and the business going. Usually, before COVID, she would go to different fairs and exhibitions to sell her products, probably like 3 months, every 3 months. But now everything has shifted to online only. And it gives her more opportunities to communicate with her customers, to communicate the stories of Pilan and what the brand is about to different people, and also more opportunities to tell stories about each piece of her work. Because for each piece of her work, there's a lot of things in there, a lot of stories that she wants to tell. So she has the luxury of having this time to convey those stories to people, to try to craft it. And then the second part is about working with the community. Also, helping the community to adapt and to understand the brand in a different perspective, like in the period of COVID. So, but luckily, Bhukram is not in Bangkok, so there are some, the situation is not that bad. And when COVID first happened, obviously the demand for clothing was really like decreasing, right, in general, because people could not go out. And Pilan doesn't want to create more kind of needs for people to buy clothes, because she felt that it's not appropriate. During this time, everyone needs to save their money, basically. So during this time, the brand doesn't make any profit, and she sells product only to get enough money to continue the brand and to give to pay the makers and everyone involved, just so that the brand can continue to exist and the villagers, the makers continue to have their work. And it's also the period that she has just opened her studio. So when Carol visited, there was no studio, but right now she already has the studio. And now, so she focuses on building the studio and telling more stories, and also looking at alternative products. Instead of making just clothes, she's looking also at interior products, like making a mattress. You saw there in the slide. Actually, this is quite a traditional way of making mattress, but a lot of people forgot about this, and they buy mattress from department store. So she tries to revive that and then get the makers to do different things. So this is a chance for experimenting. But all these haven't been sold yet. They are still in the kind of product development stage. But yeah, but so far this is how the brand has adapted. Fantastic. It's such wonderful stories of community and thinking about things differently. Thank you for sharing, Pilan. I'm aware we should really finish very soon, but we have one more question we want to ask you. Yeah. You to answer very quickly. Yeah. But we need to know, from the experience of lockdown, what do you think makers should do differently in the future? Can I ask you first, Lorna? Makers should do differently. I suppose one of the main ones, and we never really talked about enough, was just trying to be a bit more sustainable. I think it's been on everyone's lips, really. Certainly all the creative community that I know. Sustainability in the materials that they use, the products that they're creating, the longevity aspect, and trying to be as environmentally conscious as possible, depending on the processes that you use to create your craft.
but sourcing natural and local as much as possible, I think, and just also reaching out and, you know, whatever connections you made during lockdown, try and be mindful that they're still there and really reach out and ask for help and ask other people, do you know this? Can you help me with this? Because I think that was my main lesson personally during lockdown, just discovering the strength of connection once you reach out and kind of really look and ask. So keeping a hold of that for everyone, I think, too, and not just going back into our little bubbles. Great advice. Great advice. คำถามจากคุณแคโรลคำถามสุดท้ายแล้วนะคะคือถามว่านักออกแบบหรือว่าคนที่ทำงานหัตถกรรมเนี่ยควรจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปหลังจากที่ได้ประสบการณ์จากช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาคุณลอยน่าบอกว่าทุกคนควรจะคิดถึงความยั่งยืนให้มากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เขาได้คุยด้วยได้เจอในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้อย่างในฝั่งที่เขาทำงานที่สกอตแลนด์เนี่ยทุกคนก็คือพูดถึงเรื่องของความยั่งยืนในทุกขั้นตอนของกระบวนการทำงานแล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์มันจะเป็นความยั่งยืนของวัตถุดิบนะคะหรือว่าอายุการใช้งานของตัวผลิตภัณฑ์ที่มันควรจะแบบใช้งานได้นานแล้วก็ควรจะใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นแล้วก็เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และที่สำคัญที่สุดที่เป็นบทเรียนสำคัญของเขาเลยคือเรื่องของการมองหาความช่วยเหลือหรือว่าเหมือนกับเชื่อมโยงกับชุมชนของนักออกแบบเพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นจุดสำคัญสำหรับเขาที่เขาได้เรียนรู้มาค่ะThank you. And can we ask Pilan what her advice is for the future to make better habits? ของเมียวคิดว่าจะต้องทำอะไรที่เป็นยังไงบ้างสำหรับในกลุ่มของนักออกแบบหรือคนทำงานหัตถกรรมค่ะจริงๆอย่างเหมียวเองที่ทำงานของภูคามอยู่แล้วคือเหมียวไม่ได้ทำจำนวนเยอะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโควิดคือการที่เราไม่ได้ทำของจำนวนมากเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยเราทำงานในเชิงศิลปะมันทำให้เราไม่มีสินค้าเยอะมากหรือเป็นสต็อกที่แบบเกินออกมาเกินที่เราจะควบคุมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการทำงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความยั่งยืนในช่วงที่วิกฤตแบบนี้ถ้าเกิดในทางกลับกันที่ในช่วงที่ขายดีมากๆเราขยันทำแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆมันอาจจะทำให้เราแบบเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมียวก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เราตระหนักไปด้วยเลยว่าในอนาคตเนี่ยเราคงจะต้องมาสู่ความเป็นคุณภาพทำให้ความยั่งยืนด้วยเหมือนกับคุณตอนหน้าบอกคือแบบสินค้าคือต้องกลับมาดูว่าเราจะอยู่กับตัวชุมชนยังไงได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเหมียวมาทำงานชุมชนเนี่ยเหมียวก็เห็นถึงกระบวนการที่ทำงานกับชาวบ้านที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันจนกระทั่งช่วงโควิดเนี่ยมันก็จะทำให้สเกลของเราเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าสเกลของเราควรจะไปสู่ในจุดไหนเพราะว่าพอใช้คำว่าชุมชนอ่ะมันดูใหญ่มากแต่จริงๆแล้วเราอาจจะเป็นแค่โมเดลที่ใช้เรื่องของกระบวนการการมีส่วนร่วมและมีหลักคิดในการทำงานบางอย่างที่จะเป็นโมเดลให้กับคนอื่นที่จะเอาไปใช้อย่างน้อยที่สุดเลยก็คือ1ในชุมชนตอนนี้ก็คือในเรื่องคุณภาพและไม่ได้จำเป็นที่เราทำของให้ดีที่สุดอะค่ะทำของให้ดีแล้วก็ออกมาจากความกับคือไม่ได้ไปตามกระแสมากมันทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้คือความที่เราจะทำไปในอนาคตอีกอะไรเงี้ยก็มาสู่ในเรื่องคุณภาพอันนี้ที่แล้วก็สเกลของเราก็คือไม่ขยายแล้วสู่แบบให้เห็นในเรื่องโควิดเนี่ยก็คือเอาแค่นี้แหละอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้มันดีที่สุดShe has learned a lot of things during COVID. First of all, she realized that because Bhukram doesn't make a lot of products, in one go, it helps her that there's no problem with the stock. So, I mean, compared to like when she was selling really quickly before, I mean, if she said that if she decided to expand then and made a lot of things, then by now she would have suffered a lot from, on the business side because there will be a lot of things left in stock. So COVID helps her to think more about sustainability and being able to survive in a crisis situation. She realizes that she has to
work very sustainably, like looking at how she lives with the community, how can the brand work with the community in a longer term, how can it be more sustainable, and the products also have to be of the best quality, because the products then can last very long. And also in terms of scale and the definition of community, she feels, because community is a kind of really broad term, right? It can mean anything. And she feels that right now the scale of the community that she works with is about right. So she doesn't plan to expand. She will continue working within this group, within this scale. And she feels that the business model that Has Jay frozen? Oh, I think so. oh. Okay. Whoops. Will she come back? Oh, yeah, she's having technical problems. Oh Oh dear. Ah, Yeah, She ran out of battery. So did it she? will conclude, I think. Yeah. Oh no! Just at the vital moment. Oh. All right. Oh my goodness. it's Well, okay. Don't worry. Just make conclusion because she about to finish the Yeah, translation. because I think Pilan come into quality point, yeah, and limited scale, not going to be bigger or expand. okay. So And just she will become unique. okay. Thank you. I'm Thanks, just Pilan. really aware that we're running out of time, and we could talk about so much more. And I see such lovely comments from everybody watching that they're enjoying the connections. Yeah. So maybe we have to think about more connections in the future, because this has been so much fun and so lovely to connect across countries. So I'm going to hand back to Pat and Com to maybe wrap us up today, but to thank you, Lorna, to thank you, Pilan. So lovely to see you again. Thanks. And let's find ways to collaborate more. Yes. Yeah, because we also found that we all connect, each since the first time and the second time until this the first time, we have something in common in different way. Yeah, that being craft people, I think, where we are in different pace, but perhaps we have something in common. So And yes, of course, the distance is just the number of miles. the miles that we far away from each other, but we all connect with the same idea of being craft makers that who have a mind of caring of environment. And we confirm each other what we are doing and what the path that we are going to. Thank you very much. Thank Lorna, Thank you so much. Thanks for having me. Thank you, Rona. Thank you, Thanks, Carol. Carol. we to have many friends around the And world. thanks, Kun Jay, for the Thanks, translation. Thank you, Jay, very much. She is gone Bye, for Carol. the battery. Yeah. All Thank right. you. Bye. Take care, everyone. See you again. Everybody, take care. Thank you.